Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan kisah-kisah tentang para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan kita mendengar cerita ini akan menambah ketaatan kita, kecintaan kita kepada Allah dan Rasulnya. Dan dengan mendengar cerita para sahabat, orang-orang yang telah diridai oleh Allah Subhanahu Wa Taala, akan menambah semangat kita dalam mengamalkan agama Islam secara sempurna menurut cara yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kisah tentang Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, sirah atau perjalanan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, dikeluarkan oleh Ibnu Sa'ad dari Ibnu Umar, Aisyah, Ibnu Al-Musayyib dan yang lainnya radhiyallahu anhum. Mereka berkata, Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu telah dibaiat pada hari wafatnya Rasulullah SAW, pada hari Senin dari ke-12 bulan Rabiul Awal tahun ke-11 Hijriah. Ketika itu ia berada di Sunhu di samping istrinya Habibah binti Khadijah bin Zaid bin Abu Zuhair dari Bani Al-Haris bin Al-Khazraj. Di sana ia membuat satu kamar dari bulu dan ia tidak membuat tambahan apapun dalam kamarnya itu hingga ia pindah ke Madinah. Setelah pembaiatnya sebagai khalifah Rasulullah SAW, ia tinggal di sana selama 6 bulan. Ia datang ke Madinah dengan berjalan kaki dan kadang-kadang menunggang kuda. Ia memakai kain sarung dan rida yang dicelupkan dengan warna tanah. Ia akan datang ke Madinah menyertai kaum muslimin untuk solat berjemaah 5 waktu dan kemudian kembali kepada keluarganya di Sunhu setelah solat Isya. Apabila ia hadir di Madinah, ia akan mengerjakan solat bersama dengan kaum muslimin. Apabila ia tidak hadir, maka Umar bin Al-Khattab akan mengimami solat. Pada setiap hari Jumat, ia akan menghabiskan waktunya di Sunhu, kadang-kadang mengisi waktu dengan mencelup rambut dan janggutnya, dan akan sampai di Madinah beberapa saat sebelum solat Jumat. Ia adalah seorang pedagang. Setiap pagi akan ke pasar menjalankan urusan perniagaannya. Ia juga mempunyai beberapa kambing ternak yang digembalainya dan kadang-kadang binatang ternak itu digembalai orang lain. Ia juga memerah susu kambing kaumnya. Setelah ia dibaiat untuk jabatan khalifah, seorang hamba perempuan dari kaumnya berkata, "Sekarang tidak ada orang yang akan memerah susu kambing-kambing kaum kita." Perkataan hamba perempuan itu terdengar oleh Abu Bakar radhiyallahu anhu. Lalu ia berkata, "Selagi aku bernapas, aku akan memerah susu untuk kalian, dan aku berharap jabatan khalifah itu tidak mengubah diriku dan mengganti kebiasaanku seperti sebelum aku menjadi khalifah." Ia meneruskan khidmatnya memerah susu untuk kaumnya. Kadang-kadang ia berkata kepada hamba perempuan di kalangan kaumnya, "Ya hamba perempuan, apakah kamu suka aku memerah susu hingga terdapat buih di atasnya yang akan dijadikan keju ataupun tanpanya?" Kadang-kadang hamba perempuan itu berkata kepadanya, "Dengan buihnya." Kadang hamba perempuan itu berkata, "Tanpa buihnya." Maka apa saja yang diinginkan oleh hamba perempuan itu ia akan melakukannya. Ia telah tinggal di Suhnu selama 6 bulan setelah pelantikannya sebagai khalifah, kemudian pindah ke Madinah dan menetap di sana. Kemudian ia pun merenungi dirinya sendiri bagaimana tanggungjawabnya sebagai khalifah dan juga sebagai seorang pedagang. Akhirnya ia berkata, tidak sepatutnya tugas-tugas mengurus orang banyak dicampur adukan dengan perniagaan. Tidaklah memberi kebaikan kepada kaum muslimin, melainkan melapangkan waktu untuk melihat keadaan mereka.
ia pun meninggalkan perniagaannya dan memutuskan perhatiannya kepada tugas-tugas sebagai khalifah. Ia menentukan jumlah tertentu sekadar mencukupi untuk memenuhi keperluan diri dan keluarganya setiap hari dari Baitul Mal, serta untuk mengerjakan umrah dan haji. Jumlah yang diambil dari Baitul Mal untuk keperluannya dan keluarganya itu hanya 6,000 dirham setiap bulan. Ketika maut semakin dekat, ia berkata, "Kembalikanlah sisa yang ada pada kita dari uang Baitul Mal, kerana aku tidak memerlukannya lagi, dan tanah-tanah yang terdapat di sekian tempat kepunyaannya hendaklah diserahkan kepada Baitul Mal, kerana aku telah menggunakan harta kaum muslimin." Kemudian seluruh harta itu diserahkan kepada Umar bin Al-Khattab radhiyallahu bersama dengan unta betinanya, hamba yang digunakan sebagai tukang pengilap, dan sehelai kain yang bernilai 5 dirham. Umar dan berkata, ia telah menimbulkan kesusahan bagi keturunannya yang ditinggalkan tanpa harta. Para perawi berkata bahawa Abu Bakar radhiyallahu telah melantik Umar bin Al-Khattab sebagai penggantinya pada tahun 11 Hijriah kerana ia mengerjakan ibadat haji. Abu Bakar radhiyallahu mengerjakan umrah pada bulan Rajab tahun ke-12 Hijriah dan memasuki Makkah pada waktu pagi. Ia mendatangi rumahnya dan mendapati 2 orang pemuda di sana. Ia mengobrol dengan mereka hingga pada suatu ketika dikatakan kepadanya, "Ini anak lelakimu telah datang." Maka ia pun bangun untuk menyambut Abu Bakar radhiyallahu. Abu Bakar radhiyallahu pun bergegas turun dari untanya, sedangkan untanya masih berdiri sambil berkata kepada bapaknya, "Wahai bapakku, jangan berdiri." Kemudian ia memeluk bapaknya dan mencium dahinya. Bapaknya menangis kerana gembira dengan kedatangannya. Attab bin Usaid, Suhail bin Amru, Ikrimah bin Abu Jahal dan Al-Haris bin Hisham juga datang ke Makkah dan memberi salam kepada Abu Bakar radhiyallahu. "Kesejahteraan ke atas engkau ya Khalifah Rasulullah." Kemudian mereka bersalaman dengan Abu Bakar radhiyallahu. Begitu ia mendengar Rasulullah SAW disebutkan, ia pun menangis. Setelah itu mereka memberi salam kepada Abu Quhafah. Maka Abu Quhafah pun berkata kepada Abu Bakar radhiyallahu, "Wahai orang yang merdeka, mereka ini adalah satu kumpulan orang yang mulia. Hendaklah engkau berlaku baik terhadap mereka." Abu Bakar berkata, "Wahai bapakku, tiada kekuatan dan tiada upaya kecuali dengan izin Allah. Aku telah memikul satu tanggungjawab yang besar yang aku tidak berdaya untuk melaksanakannya kecuali dengan izin Allah." Kemudian ia pun masuk ke dalam rumah, membasuh mukanya dan keluar dengan diikuti oleh sahabat-sahabatnya. Ia melarang mereka berjalan cepat dan menyuruh mereka berjalan perlahan-lahan. "Berjalanlah kamu dengan perlahan-lahan." Di pertengahan jalan ia disambut oleh orang banyak dan mereka memberi ucapan takziah atas wafatnya Rasulullah SAW. Dan sambil menangis ia meneruskan perjalanan hingga sampai ke Baitullah. Ia melakukan istislam di rukun dan kemudian tawaf sebanyak 7 kali dan menunaikan solat 2 rakaat. Kemudian ia kembali ke rumahnya. Ketika tiba waktu zuhur, ia pergi lagi ke Baitullah dan tawaf, kemudian duduk di dekat Darun Nadwah dan berkata, "Adakah yang ingin mengadu mengenai kezaliman yang dilakukan ke atasnya atau ingin menuntut hak?" Tiada seorang pun datang menemuinya. Bahkan mereka yang datang semuanya memuji kebaikan pemerintahannya. Kemudian ia mengerjakan solat asar dan duduk. Orang-orang pun mengucapkan selamat tinggal kepada mereka. Lalu ia keluar dari Makkah kembali ke Madinah. Pada tahun ke-12 Hijriah, Abu Bakar radhiyallahu sekali lagi mengerjakan haji dengan orang banyak. Dalam tahun yang sama ia melantik Utsman bin Affan radhiyallahu. Ibnu Katsir berkata riwayat ini adalah hasan. Alhamdulillah, itulah kisah tentang sahabat Abu Bakar radhiyallahu. Semoga menjadi teladan yang berharga bagi kita.
Kita tutup dengan doa subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.